Hello guys, sob manu ke notun video te welcome kuri ase. Aji tu la dhan kati bole jai ase moikhan. Din bi bishi bhal hoina ase. Ama baba moikhan tinjon jai ase hoile taijon age te jai ase. Moi taijon la piche te jai ase etia. Aji tu dhan kinika kati bole ase, apni khan ke bi dikhai dibo. Sabi, etia tu yate jabole ase. Etia tu adha rasta te ahina ase moikhan. Punchi bole ase. Etia usor hoi ase etia tu. Aji tu sun bi bishi mari ase. Moi khan la rasta tu kinika lagi ase apni khan? Enika ase de moi khan la rasta. Aro sabi, pani bi jaga jaga te eman free ase. Yate pani eman bhal para ulai ase. Khabole bi A1 ase. Punchi ase kheti. Din bi eman bhal. Etia tate rasta etu para jabo. Utu mountain te moi khan la kheti ase. Etia yate para jai ase. Next mountain te kheti punchi jabo. Aro dhan kati bole ase aji tu. Pani tu available ase. Tu kha la pani uthai ase ama. Rasta te pani tu ekdam free ase. Moja ase de, bera bole. Sabi, enika banai na ase. Pathor, pathor hi ase etu. Sabi, etia tu nodi punchi jai ase. Nodi tu bishi bhal ase de. Apni khan kosu ghuri bole mon jai koile ahina kosu ghuri. Etu sabi, bridge bi eman bhal para banai na ase. Sabi, pani tu, nodi bishi bhal ase etu nodi tu. Punchi jai ase etia tu. Utu mountain phale para aha ase de. Guys, sabi, dhan tu bishi bhal para paki jai ase etia tu. Sabi, punchi ase etia. Moi khan la kheti tu etu ase. Aji tu etu side te kati bole ase. Etu komla dhan ase. Aji tu etu side te katibo. Kheti ghor. Etu khuli dibo. Sai. Moi khan la kheti ghor etu ase dei. Aro moi etia bahar la olop dikhai dibo. Etu ghor la niche side. Sorry. Guys, sabi view tu kiman bi bhal. Sun bi thik mari ase etu tu. Sorry. Guys, sabi, moi khan la bosti etu. Bosti bhal para dikhi de, moi khan la kheti para. Oi. Church khan bhal para dikhi ase. Sabi, etia kata shuru kuri ase. Etu kati na rakhi ase. Aro yate etu katia piche te aro yate dhan jama kuribole la banabole ase. Kura shuru kuri ase. Sabi, ama khan gati ase aro titi la mota. Etu tai mari ase. Guys, finally khatam hoi jaise etia toh. Sabi. Moikhan aji kuri thaka toh khatam hoise. Toh etia toh alag manu khan toh didi khan toh jai jaise. Ama baba moikhan tinjon ja nai. Etia jabole ready kuri kena ase moikhan. Toh aru etu katia time te ahibo etia toh. Etia jaldi nahibo. Toh apni khan sob bi next video te look kuribo.